Come back, Jack. Let's go outside. Baby, hello. Uko thie Bethlehem candle keloshü pethuo. Bethlehem candle liro Khrista u melou nu lerlie morokesuo u petsashüya. Uko Christmas la morokesuoko chü merei thor bata di, puo kevor la u dozülie mo bata hie. Mika 5:2. Bethlehem nunu kesier kelakelie kediu, derei no, hei Bethlehem Efratha, noe Juda chienuoko donu kecütho, n geinu a la Israel kekhaketuo partuo. Puo thiedzütho nu tuote, kerietho nu tuote. Isaia 43:10 nu, nieko a zhüpfü zo, Jihovae si, tsiu kekakenie sü a thekheu zo. Niepuu silie di a pelelie, mu a sü puo zo üdi tsü silie la. A mhodzü tekhro kekrei chüshü mo, morei a si rei chüshülie. Puotei keba Advent Sunday tsi di Christmas tsali introduce shü mu a ciedo, kezi sü keze kelelie nyü ba, rüsuo chimia nu, tsali khu stairs vorlie mera keba cü sü, tsali khu stairs. tsali khu 46, Kemesa, Kemesa, hau keze kelilietuo. Pete sie thalietuo me. Kecha chülietuo. We kekhrie kemesa puo, ciki no kelikeshü kemhie di, no kemesatho, no kezhatho, no kevitho, n kekhrie rei sü rei sü thor, Niepuu hie n za tshe kekralie kelho chü tha we. No kidepuo hieko khrie, no kidepuo hieko ngumezhieya shi. Niepuu ciro tsiedo zo shierei puotei bavüdo kesa hau rei khapie hieko tsü lashü, teisozha kesa hau rei khapie hieko tsü lashü. Hieko bu hieko dodzü chülie di laler di Niepuu, n kesuo kinu n rüsuo keba la kethezie kha n tsüshüya we. Niepuu hieko bu tsiedo n kekhrie hako rei rükrashü, hie rükothomia kecü, theja kepfüthomia kecü süsü rükrashü di, hieko bu n za tshe kelie chüliecie, hieko bu sidi hie khakesa pie n tsükelie rei chücie Niepuu di hie n ki chaya. Cithie teicie sedekelie nunu Niepuu cie ketso, no hieko kelarükherko ze vorkeshü süko rei rükrashü di, hie n za tshe tha we Kepenuopfü. Teisonhie no hieko khawa mo, hieko ze tuo, Niepuu hieko se morokesuo sü kezie rei Niepuu no khapie hieko tsükeshü, n theja keviko peteko la Niepuu kethezie kha n tsüshüya we. Ciro Niepuu no di hieko n theja hako ngulie zo shierei puotei kekratsa, n thezie rei lie shi motaya, hietho hie nei hie medo chü di Niepuu lhoutuokecü, n die ze nu tuo moketa sikecü rei chü tuotaya mu Niepuu no süla hieko kejo kemoko rei vashü hieko tsüshücie, ngumezhie di sidi Niepuu tsiedo zo shierei, n dzie kemesau pie hieko khrü kemesa lashü. Hieko bu sidi, hie chü kerünuo pie n tsükelie rei chücie Niepuu di hie n ki chaya we. Siro Niepuu tsiedo zo shierei hieko kepele thau rei kekreikreikecü chü di ler ba, Niepuu no süko pete si ba we, mhapuorei mhodzü nu pekhrielie kenjü, ngumezhie di no thuo ler di hieko melou zo shierei kese lashükelie chüliecie, hieko rüchü kesa lashü, sidi hieko bu n ze kese kelie chü lacie Niepuu tsiedo zo shierei di hie n ki chaya. Puorhi kekreikreikecü nu hieko tsiedo n rüsuota tha Niepuu no ngumezhie di ler di kerüsuo mhatho hanu zo shierei medo kemhie di hieko se shükelieu chülie. Participants peteko zo shierei khapie n pele shüzhie, ngumezhie di no Niepuu, peteko rei chüshükelieu chüliecie mu ba hurei hieko Niepuu tsiedo n nuo n ketuo zo shierei Doctor Tsie zo shierei khapie n pele lashüzhie, ngumezhie di Niepuu no japie puo tsüshü mu, Niepuu puo lesson kese pie se vor keba mho n theja khashü di hieko bu hakoha zo shierei rünyülie di, Niepuu n die rei se pesü salie, n die hakoha bu hieko rüchüshü di hieko bu hieko tese pie n penuo sako kelie chüshücie a Kepenuopfü di hie n ki chaya we. Siro Niepuu tsiedo hieko, huomia Niepuu n ki nu rei petse tuo di lhoutuo ta mo kimhie shi Niepuu. Siro tsie rei themia kekra kezei nu lhoutuo we Niepuu no thie ngumezhie di süko ha zo shierei rüchü ba zo kelie chüliecie. Menuotho ra kemo nu hieko bu Niepuu n za kelie di n pfhü la vorkelie chücie Niepuu di n geinu kelakelie theja süsü ngu phrekelie chücie Apuo di hie n ki chaya we. Siro hie kehou ha bu nu zo shierei, kerhei kehoupuo chü di Niepuu n zapu lietho nu rei, chüse chü di Niepuu, no vor kemochie, lhou bakelie kehoupuo chülieketuo la no ngumezhie di hie kehou zo shierei khroshükelieu chücie di n ki chaya. Niepuu tsiedo zo shierei hie, hakemhie di Niepuu hieko mia puopuo kecü haki kethako siro kitiekinu nu kehou keba pete zo shierei khapie n pele tsi lashü di mhako pete se hakelieu Khrista za nu chashüya we. Amen. Ba phrela lervite. A rakelieu Jisu Khrista za nu nie vor keba pete kelhou kecü chü lashüya we. Siro tsiedo zo shierei kehoupuorei Kepenuopfü theja mengu di ler ba, puo rüsuo di ler ba, puorhi kekreikecü nu puo rüsuo la kevoko nu, u kha kesa pie puo tsü lashü, Niepuu tsü lashü, sidi peteko, puo geinu theja kesa ngu phrekelie chücie. Tsie puotei hanu hieko khriesarüko tsali puo chüshütuo mu, puotei khapie nie tsüshücie. Khorlie vi. Lighthouseko, nieko tsali kezivi tsüko la Kepenuopfü pezie. U tsiedo kecha teiu nu Syria la chata zhie. Tsie hakia nu dielie nu thupie kebau prekeza shü di uko kecha chülietuo. Damascus, Syria se luo ba liro, kijü nu themia lhoukecü seyie kewetho üsi. Syria liro Mediterranean dzükezhau khieki baya, süla puo kijüu rei vi mu tourism rei kho se. Derei 2011 nu civil war la themia tsüreketa mu themia u tei voketa rei kho se si. Civil war hau la nu group kekra rei parte, mu hako donu Kurdko, Islamic Stateko, rebelko, armed opposition mu keyie ketuoko rei sa parte. Uko thuo uko donu rei terhü chü mu themia kekra terhü hako la kemezhie mu ta Turkey nu voketa rei ba se. Mia million 2.7 Turkey nu kitamia chü ba, Lebanon nu million 1 mu Jordan nu lakh 6.55 ba üsi. Syria peteu mehoshü ro million 6 themia tsüre tuote. November thela kinu Syria kevü se parte. Keyie ketuo kro puo par Aleppo, Syria nu thechü kezhatho kenieu kekhaliete, mu tsie Hama thechü kemeyietho puorei kekhaliete. Syria nu sorkari sekebau President Bashar al-Assad rei ta Russia nu voketa pu siro puo thanako rei Hama cityu rüguolie mote. Syria seyieu nune se morosuo bi ba mu sü Jisu thuo se vorlie kevi zo. Islamic State Syria kekha kemo ki Khristamia mha kekra nu rü se baya, derei Islamic State Syria kekhakelie sie kepelemia kemezhie se ba. Syria nu kepelemia ketupuo ta tsüre tuote üsi. Derei Kepenuopfüe puo mhatho kezha Syria kepelemiako donu mhachü ba zo. Seyieu kevü kebu ba zorei Jisu Khrista geinu kemerü bawe. Hakia nu kechatsa die bakecü sü kezashü di uko kecha chülietuo. Kechatsa kerieu liro, Kepenuopfü mha pete ngukebau mu Syria kikemhie vozhie shi Kepenuopfü si ba, süla puo bu Syria nu puo medo chülieketuo la chatuo. Kenieu liro, Kepenuopfü bu uko donu terhü chükebau kekhashüketuo la chatuo. Seu, Jisu Khrista dieliekeviu bu tsüre tuoketako petsoshüketuo la chatuo. Dieu, Khrista kehou bu meti mu kuo di thalieketuo la chatuo. Uko kecha chülietuo me. Kemesa kekhrie puo, bavü hau la n pezie we, a Niepuu, hieko bu nu puotei kevi hau ngulie di Syria rüna seyie hau la chaliekevi tei n pielie la n pezie, a Niepuu, themia kemezhie se ba, themia kemezhie se ba, no ngumezhie shücie, i chaya, a Niepuu, no tsie kevü kebu keba, terhü chü keba hako zo shie, no si phre ba, themia kemezhie kebako no si phre ba, no ngumezhie shücie, i chaya, no medo kemhie chüliecie, i chaya, no tsie zo shierei, tsüre tuoketako zo shierei, no rüguolie, n dieliekeviu bu nu vo süko tsokelie chüshücie, i chaya. A Niepuu, no tsie bavü nu zo shierei, no n kepelemiako zo shie rüguoliecie, no ngumezhie di no nko khruohishü di uko bu kepele nu zo shie chü se chüpfü, thepfü di meti balieketuo no khruohishükelie chüshücie, i chaya. A Niepuu, no themia kemezhie keba, a Niepuu, tsienya keba, kesie kejü ze kese di, ketsopfü ze kese di kemezhie keba süko zo shie no ngumezhie shücie, no mehoshücie, no vaphishücie, no khruohishücie, kelashücie di n ki chaya we. Tsie zo shie hieko n za se di nu Syria rüna seyie hau ha khalie, phinu süsü mo no hieko kecha rünyü bi shü zotuo kecü hieko sü pele di nu kethezie rei n tsüshü di Jisu za nu kecha hau chashü we. Amen. Uko tsie liro mha kengulietuo, ushersko kholietuo me. Kecha chülietuo. Kemesa kekhrie Puo, n pezie thor n theja pete la nu, no kidepuorei ja pie hieko tsüshü shi, hieko n theja hako se di nu, hieko nei baya, hieko n theja hako la nu kethezie n tsüya. Hieko cie hieko nei di mha huoyo se vor n tsükeshü sü mho geinu ja shücie. Mu se kevoko nu zo shie no medo kemhie di sekelie chüshücie. Cie zo shie ushersko khor di nu, u nei se di nu, service hau khashüta kezhü hauha nu zo shie no ja pie nko tsü phreshücie. Puotei hau la kethezie n tsüshü di Jisu za nu kecha hau chashüwe. Amen. Tsiedo Bible phrüshüketuo liro, Mhakechüko 26, 19 nunu 29 ketso. Mhakechüko 26, 19 nunu 29 ketso. Uko diekepu leshü nu medzi di phrüshütuo. Puo tsügei thupie kebau liro, Paul puo mhatho dze kepu. Süu sie kediu Agripa a teigei ziemho die ze chü mvüta mo zo. Derei a therieu Damaska nu mu Jerusalem nu, süsieu Judia kijü pete nu mu Juda kemoko ki rei sa idi uko bu thenu rürei la Ukepenuopfü ki vorlie morokesuo, mu thenu kedilieta ükecü u kelhou nunu pie pekieshü morokesuo dze pu pethashüte. Mha hauha la Judakoe rüsuokiu nunu a telie di a dukhriwatuo thehie chü. Derei thie ketso Ukepenuopfü a khruohi tuo zocü la, a tsie haki ketha kecümia ki rei, kezhamia ki rei zhapu chüzhie. Mu siedzekesiko siro Mosae pukeshü chü vorketuo kepu sie die kekrei puorei pu mo zo. Süu Khrista bu kemezhielietuo, sidi kesiako donu nu rheilasiekelie kerieu chü di, kezieu pie Judako mu kemoko pesishüketuo la we, sishü. Paul Agripa bu pelelie nu chakecü. Haidi puo mezhü pu ketha nu Festae siekhui di sier, Paul, no nyate, leshü phrüthorcü la n chü penyawate, sita. Derei Paul sie, Hare, therhu kepfütho Festa, a nyata mo, a kethou puya, kediu thuo rei mha hako si ba zo. A puo ki a kethechie mo di pu tha zo. Sizomonyü die hako puoe sikemo puorei mo zo kecü a le tuo ba tha zo. Hako mia kejüra nu chü mo zocü la. Kediu Agripa, no siedzekesiko peleya mo? No süko peleyacü a si ba, sita. Sitse Agripa sie Paul se, No haizo di a bu Khristamia chü mhailie thenyü shüya me? Sita. Sitse Paul sie, Zirei morei a Ukepenuopfü ki a mezhie melou kethau sü, no thie a die rünyü keba pete bu rei a khepfü kebau mhie ta zo kemo sie a mhie phre nyü zo sita. Tsüketso, Kepenuopfü bu japie uko pete tsükelieu chülie thenyü. Puotei kevi hau la Kepenuopfü pezie we. Uko bu Kepenuopfü die kepu mu rünyüliekevi tei puo ngu lakelie la. Mhakechüko meho vorzhükecü uko thie vor di thuthe 25 mu 26 sü u keputuo thate. Chapter 25 nu ler tse, Felix isi di Rommia governor chükevor, Judia mho governor chükevor-u mia samia puo bu vorketa süsü ngulietuo, Porcius Festus, morei Festa, uko Tenyidie nu Festa isikebau. Chapter 24 ketso liro uko, Felix süsü bu governor-u chü vorzhü. Thedze kethumia Felix hau dze pukecü, Felix liro themia kesuo se puo si. Governorko morei Rommia officialsko donu themia kesuotho puo kecü süsü rei pu. Mu kedipuo la puo sünu mia puo ketseshüwata ga kecü liro, Felix liro Rom nunu puo kie lata. Rom nu sü uko kediu emperor kebau, mu puo liethoko governorko ketse pelu kiaki province kekreikecüko nu kezha chükeba süko sü u mhatho nu puo tuo mota ro kehouki puorei u kie lalie vi, morei uko explanation call isiya. U bu vor di u mhatho sü puo tuo di chü ba mo mo shikecü vor di u report khashüketuo la tsikeno u kielie vi. Mu Felix liro puo kie la zeketau, puoe Siriamia mu Judamia donu mhapuo kebu parkecü puo nu, puo sü handle chükecü nu, sü mezakecü nu, uko pesethorwaketa. Themia hakoa pesethorkecü mhatho chükeshü geinunu, puo bu la vor di Rom nu, puo bu süsü puo cau puketuo la puo kie la zeta si. Mu puo mhatho puo tuo moketa puo mia pesethorkecü mhatho chüwaketa la nunu, puo bu mha kere sekecü ze keselie kevi thanu bata puo ro. Derei puo dzürieu, palace ikecü liro kediu, Rommia kediu ki puo mezhie melolie shie puo sünunu. Süla nu puo bu mha keretho süsü dzüta mokecü silie. Uko chapter 25 mu 26 phrü vo liro Kaisaria, Caesarea ikecü sü ngungutuo. Ketholeshü nu thechü theza kemhiekecü babayakezha lunu u kevüwalie vi ba. Uko hadzü Antioch ze kepukecü teiki rei Pisidia Antioch puo ba, Syrian Antioch puo ba, mu sümhie di tsiedo shierei uko Kaisaria morei Caesarea sünu sü rei thechü theza puo zo derei thechü kenie ba. Puo liro Kaisaria Philippi, morei Kaisaria Philippi ikecü liro kho di pesozha tsatie ba mu sünu liro thechü sünunu Jisue kijüthu geinu puo rhei chü pekreikeshü thechü süte. Derei uko tsiedo Kaisaria idi nu se ngulala ketuo thechü liro Kaisaria Maritima morei Palestinia Kaisaria ikecü. Mu hau liro phier di Mediterranean dzükezhau khieki rüna puo. Sünunu Jerusalem ze kemevi vikecü sü, kekho kekie chükecü uko phrü vo liro sü ngutuo süla thechü kenie bakecü, theza kemhie bakecü hanie ha le kekrei liro viketuo süsü rei kepushü. Felix tsie mhodzü governor chü kevor ru, themia kesuo se puo kecü sü pushü mha phi di situation puo handle chükecü shierei puo sü chütuolie mota. Süsie Paul-e puo die chü ba. Paul nie kepuwa di puo nie pepiwalie vi zo. Derei Paul-e, puoe Paul khashü mota, teicie kenie mese sü puo nie rei kecü mo di Paul bu kedie chü vorkecü süsü ngushü. Mu puoe theso rei merü bakecü sü ngulietuo. Uko chapter 24 nu süki ker liro kedipuo la Paul bu kedie chü ba zo ga liro puoe Paul kinunu theso merü bakecü süsü rei ngulie. Siro Felix hauha liro puo zho rei, puo zho porli rei vi mokecü süsü ngulie. Puo kimiapfü puo liro Drusilla isi. Mu Drusilla hapfü ha liro, a themia kro puo pu kekheshütuo uko tsiedo thedze, chapter 25, 27, 25, 26 nu themia kro puo ngu, theza ngu tuokecü la. Kenuo phrüker liroko Agrippa mu Bernice. Agrippa, King Agrippa mu Bernice unie ngutuo. Mu Drusilla liro unie siedzevüte. Mu uko liro Herod the Great, sü tsuyieko tatuo. Kenuo pu sashütuo derei. Felix liro Drusilla hapfü ha Cyprianmia magician puo, morei terhuo ze di mhachüyakezha puo. Sü bu puo khruohishü di thenu hapfü ha kesülie, puo kezhülie, puo selieta di pie puo kimia chükelie. Thenu hapfü ha zivi se si mu sü nunu, puoe puo ngu puo neita di mia kekhruohi se di hapfü ha pie puo kimia chükelie sü ngulie, puo kimia keniepfü chülie. Mu puo zhorüli tsatie rei themia kevi mo, phi di mhachükecü nu shierei vi mo, ikecü puo nunu, puo teitsikecü puo nunu, puo kie la zeta di, tsie chapter 25 nu ler liro Festa, morei Festus ikecü bu vor governor chüketa süsü ngushü. Hau Festa liro themia kemezhü puo. Felix ki themia kemezhü puo kecü süsü ngulie. Derei Festa dze liro si petsate. Kekreilamonyü puo vor di governor chükelie, puo office nu vorkelie sie puo teicie kenie donunu siaketa süsü puya. Süla lietho chü pecha se mo di puo tei voketa la puo dze kekra si mo. Derei puo phi di mha mezakecüko nu Rommia liro ketho ketucau nunu mhachükecü justice liro Rommia la nu mha meyie sekecü puo. Rommia citizen puo chüta liro u mezhü, u right süsü sü kepu kho tso di nu se di u kekrükecü huo ba ro süzü nu siezha khashü, mo liro hai zo di pemo zo di mia puo pesü pemvükecü sü chü zotaya mo, mu Festa liro menuo di puoe mhachükecü süsü ngushü. Puo vor di Kaisaria nu, puo office nu vorkelie sie puo Jerusalem nu kho. Mu Jerusalem nu khokecü teiki sü thuthe 25 khuso 1 nu 5 ki mehoshü liro puo Jerusalem nu khokecü sünu vokecü ngulietuo. Mu Jerusalem nu vokecü teiki Judamiako, kezhamiako liro Paul chata. Paul cha di Paul ze di Jerusalem nu la vor di hieko bu puo nie kecatecie ikecü sü cha. Felix-e lukha mhakro puo melekezhü süko sitso ba mo mo shi. Derei Judamiako liro Paul Kaisaria nunu ze la Jerusalem nu vortakecü sü mengu ba, kekreilamonyü ukoe kethedo di puo vorzhükecü teiki puo ambush chülie di Paul dukhriwaketuo sü le bakecü la. Uko hau mhodzü zo shierei thedze sikecü puo par. Süla nu rükrei puo ze Kaisaria nu tsuta. Judamia krütako liro Paul nie kecü kebau nu sü uko kecü tsolie mo keba teiu nu Paul ze la di uko mechü hu nu, mechü bu nu la ker nu di cha. Mu sünu uko mia 40 kezie Paul dukhriwa kemo sie, Paul dukhriwa tuo kecü, mu puo dukhrikewa mhodzü mhacü la lhota kecü rüse die sikecü rei, süsü uko ngulie. Mu sünunu pekhre za di die sü Luka nu silieketa la Paul nephew puoe silie di pie vo di pushüketa la nu puo ze Kaisaria nu tsüta mu Kaisaria nu ba, tsie puo ze la Jerusalem nu vorta kecü sü liro ukoe Judamiakoe sü mengu ba zo. Kekreilamonyü puo vorkezhü teiki cha nu kethedo chü di Paul dukhriwatatuo kecü sü tsie rei meti se bakecü la. Mu Festa sü rünyükeshü teiki puoe sü chü mota. Kekreilamonyü menuo di chütuo. Thenie hauha menuo di meho latuo ikecü nunu Judamia krütako süko sü uko puo ze Jerusalem nu vor nukecü puo sü pfhekhoshü mota. Puo, uko phrümenuo ke liro puo Festa liro Paul nie hau kecükecü nu kedipuo la puo pejo ba shikecü sü. Mu sü charge chü menuo selie di nu se di puo mhodzü nu vor di pejo kebau shierei mu kekreiko party bu zo shierei vor di nu se di kepu di nunu puo nie pepiketuo puo procedureko menuo se di puoe sü meza vo. Mu sidi puo teiu süsü vorlie di Paul nie kecükecü puo ngulietuo uko, verse 6 nu mepfü, 6 nu verse 12 ketso ker liro. Uko Jerusalem nu vo mota di Jerusalem nu krütako bu ker. Jerusalem nu krütako bu Kaisaria nu ker di sü uko ze kepu. Mu sünu kevorko liro mha kekra se puo pejo shie. Khuso 7 nu. Sidi puo vorlie tse Jerusalem nunu kekerko puo houpfü thalie di mha kekra pupie puo pejota. Sirei ukoe süko zhapu khashülie kenjüta. Charge liro kekra. Paul charge shükecü kekra. Derei evidence ba mo. Süte mo, evidence sü ba mo. Puo pejoliekevi evidence sü tuo mota. Uko sü ngulie, derei phrasa ke liro, puo chargeko liro kikecü kro puo shikecü sü verse 8 nu sü ngu salietuo. Paul-e se Judamia zho sü petsu tuotakecü die sü par. Süsie rüsuokiu pero di Paul pejokecü rei ba, siro Kaisar petsutakecü sü nunu, mhaca se süko Jerusalem nu kevorkoe sü pie puo petsuta, puo pejokecü süsü ngulie. Derei Paul-e sie di nu se, a hako mha puo nu rei, uko pukeba hako mha puo nu rei a kekrükecü puorei chü mo. A Judamia zho rei petsutuo mo. Morei a Judamia rüsuokiu nu mha puorei sü kepetsu mhatho puorei chü mo. Siro a Kaisar gei dietho ba zo, a Kaisar thezho süsü a mha puorei puo petsukecü chü mo ikecü süko pushü. Mu sü rünyükeba teiki Paul-e ha siataliekevi, morei sia kesü, kejo puorei chü mokecü sü ukoe ngulie. Derei hanu mhapuo development kesa puo parketau liro, Paul-e mhakipuorei Judako dzie nunu, Judakoe puo pejoa di puo bie khriata keba la nunu, Judako ki nunu mhapuorei puoe ketho ca sü ngulieketuo puo kemerü ba mo. Puoe merüliekeviu liro Rommia, kekuo Rommia sorkari khro nunu puo nie pepishü di puo shüphrikelie sü, puo chance sü, puoe sü merü keba zo. Derei Festa shierei sü puo nieu pepishülie njüta liro puo last option nu liro Kaisar sü Rommia kediu ki voketuo sü puo chance sü zotatuo. Uko thenie pepikecü lower courtsko nu ba di nu se di high courtko nu kho di Supreme Court, Supreme Court nu kho di süsü kekhothote appeal chüliekevi, uko system nu. Sükemhie di Paul-e hanu a kejo chü di sia kesü kejo ho bata liro a sialie vi we, morei nieko thuo a dukhriwaliecie puo süsü rei pu. A süla sia mvü mo. Derei a kejo chü mo liro a khapie Judamia tsü lawakecü, morei Rommia rei a pejowaliekevi sikecü puorei tuo mo. Süla a tsie a mezhü liro a Kaisar ki votuo. I will appeal to Kaisar. Puoe sü par. Mu sü puwaketa la nunu tsie liro, puo case sü liro, Festa tsü khote, puoe Kaisar appeal chüwaketa la. Mu süla nu Festae puo pejokecü sü chülie kenjüta, kekreilamonyü Rommia zho nu hauha puo pejo sükecü ngulie mokecü la, kemetho nu puo pejolie kenjü sü mecü. Puo khalashüketuo sü liro Judako nei kemo chüwatuo. Süla Judako nei kemo chüwa khriekecü la nunu Festae mhapuorei pepi tuoshülie mota. Sidi o no Kaisar ki vota liro, n bu votuo we, isidi case sü pie kerükrie gei khashüwaketa süsü ngulie. Derei sikeba teiu nu, Agrippa, King Agrippa, uko thie teiu nu mehoshü liro governor, isü liro zha phi mo zhü kemhie, king, kediu, isü liro kedimia sü zha phikecü kemhie derei, hanie ha unie kekuo liro pesie tuokeba süsü ngulietuo. Governor liro Judia kijü peteu nu puoe puo governor, Rommia sü chü, Kaisar sü chü di sünu puo kekuo ba se, political. King Agrippa ikecü liro, phraker liroko Herod the Great, Jisu teiki Herod-u tsüyieu tatuo. Mu hako liro, ue kedi za süsü se, derei ba hu zü shierei vor di tsie uko Agrippa bakecü Agrippa the Second, Herod Agrippa the Second u te hau liro. Puoe teicie 17 bakecü teiki puo puou siata si. Mu puo puou siata puoe medzü ba lo, süsie puoe Judia peteu mho kedi chülieketuo, puo kekuo sü puo le pevi mokecü la nunu Rommia emperor liro. Puo bu kho di pesotatie Galil kijü tsüki ha kho pesotatie, puo bu thechü kecü kiu puo mho kedi chü shie. Derei puo kekuo liro puo bu Jerusalem nu tsierei rüsuokiu la mha pepikecüko. Süsie rüsuokiu nu, zievo kezhatho kedakecü high priest süko liro puo kekuo khro nu ba zo shie. Süla Agrippa kediu isikeshü teiki puo kekuo ba senie isi balie vi derei thezau zo mo liro puo kekuo ba se zo mote. Derei Judamia puoe, Judamia rhiu nunu bakecü la Judamia zhoko nu liro, Jewko zho nu liro puo refer chü la lakecü sü chüya, chü. Mu puoe Festa vor di Kaisaria nu governor chülieketa sü nunu puo üpfü Bernice, unie liro Kaisar nu tsü di puo congratulate chüta di tsü. Mu sikecü teiu nu Festae Paul a mhodzü nunu thenie puo bakecü sü kiyie pie vor di a dzie nu khapie kebau Paul süsü dze pushü. Mu chapter 23, khuso 23 nunu chapter 26, 32 ketso sü Paul nie kecükecü hauha Luke, mha kechüko thukeshü Luke liro hau document chü menuo seshü. Petse se mu menuo se di, mu cha se di, elaborate se di, Paul nie kecü hau thushü. Süla commentator huo pukecü, Luke-e Paul nie kecükecü vo di nu se di visitorsko gallery, sidi haikebau nu puo nie kecü ba mu puo khie sidi vo di rünyülieyakezha nu, Luke-e vo di ba rei lievi zo ikecü. Thedzeu menuo se di, pecü se di nu se di puoe puo proceedingsko menuo se di thukeshü la, Luke liro Paul nie kecükecü hauha puotho ba di rünyü rei lievi zo ikecü direi puya. Morei si mo shierei Paul-e kenuo menuo se di pukeshü, morei mia huomia ki vo ngu tuokeshü kro puo nunu thedze si vo ho ikecü, puo ki pu menuo se di puo bu thunhiekecü süsü rei leya. Mo liro option kekrei puo liro puoe Rommia official documentsko süko sü meholie di nu se di puo hakoha thu menuo seshü nhiekecü süsü rei puya. Tsie vor di Agrippa mhodzü nu Paul nie kecükecü hau uko uthuo u keleu nunu imagine chüshü rei vi, lemedo shü rei vi. Hanu pukecü, Agrippa and Bernice came with great pomp. Mhapuo vavakecü, kedimia kezhamia reception sikecü puo ngu. Mu uko kedimia pfheneiko se Festa rei puo kezha pfhenei, kekuo kezhamia pfhenei süko sü se di, tietsatie puo si di VIP sikecü puo ngushü, VIP themiako. U pfhe, u nyako, merei megiekecü, morei kedimia zekecüko nu kimhie shikecü, tsikecü puo ngushü. Kekreitsatie si ba di Paul zeler, Paul ro puo dzie phapie ba mecie, handcuffed. Mu kediemia pfhenei se di ler mecie. Süla kekreituo, tiatie puo liro kho sekecümia, kekuo kezhako ngushü, kekreitsatie liro kediemia yopuo. Mu themia ha Paul-e zivi morei zie süla sü kediemia yopuo, pesewaliekevi yopuo. Tsikecü hanie ha ze di, pie phir di khashü. Derei proceedings nu meho vo liro Paul-e süsü puo dienyakecü kecü nu puoe thepfu se, mu sünu dominate chükecü sünu puo ngu kemeyieko kecü süsü rei ngulietuo. Thuthe 25 khuso 24 nunu 27 nu Festa-e case sü introduce chükeshü süsü ngulie mu, puo case sü introduce chükecü nu mehoshü liro ketho rei pushü, derei ketho tuo kemo kropuo puo puketa süsü rei ngulie. Puoe Agrippa ki pukecü liro, co themia hauha Judamiakoe puo dukhriyatakecü süsü chükecü sü dielie a siliete mu sü ketho. Judamia Paul dukhriyatakecü sü chü zokecü la. Derei a puo pfhe rünyü vokecü, puo nieu rünyükeshü, puo mha puo nu rei sielie kesü kejo chükecü ngulie mo le isi, sü rei ketho. Derei Festa-e pukecü, a thedzeko pfhü menuolie di thupie se di tsie Kaisar tsü morosuokecü nu bate. Mu ukoe uko report-u khashü morosuo, case-u forward chüshü morosuo. Süla nu a charges kimhie tuokecü kropuo, thutuo shikecü sü mecü mokecü la, a n bu süsü kekhruohishü nuya le ikecü sü nu liro, uko khinhie kepukecü kemhie di chargesko zokecü la we ba zo. Mu puo sünu die ketho tuo pu ba mote. Derei puo evidenceko tuo mokecü sü mo di, sü we ba mo. Derei chargeko la we, puo Judamia thezhoko petsutakecü, uko rüsuokiu petsutakecü, Kaisar petsutakecü, süko sü chargesko te. Mu süko thuta ro thulie vi. Derei puo sünu pu motakecü. Festa zo shierei Paul khalashüwaliekevi sü puo kekuo ba, derei puo sü chü moketa süsü rei ngulie. Pie se di Agrippa mhodzü nu khakeshü nu, Paul-e puo mezhü pukecü sünu uko meho vo liro, puo themia, Agrippa nuoko kikru, Agrippa nuoko yiemia liro themia kesuo kro puo kecü uko süsü si ba. Mu Herod the Great-e Jisu dukhriyata kesiu te. Herod the Great liro, sidi nhicunuoko dukhrikeshüu. Herod the Great nuou Antipas liro, Herod Antipas liro, Johan mia baptize shüyakezhau vo ziekeshüu. Sü, sürei themia kesuo se. Süsie puo nuou, puo Herod the Great tsütatuo, mu Antipas nuou Herod, Agrippa the First-u liro, Zebedee nuo Jakob dukhrikewau. Ziecha pie se di sü dukhrikewau. Mu Paul-e tsie vor di sü nuou Agrippa the Second-u mhodzü nu tha. Süla Paul tuokecü puo, uko tsie mu, rüna nu sü ho dze si ba, kikru themia, tsüko u lhe vi mo ho, süla tsüko rüchü menuoliecie. Morei tsüko mhodzü diepu, kehoukero chüsuo ho, themia kevi mo ho, ikecü uko u yie sikecü kro puorei baya. Paul-e süko si ba zo, derei puorei puotho, kikru sikecü nu sier zo shierei, u dzeu siker zo shierei, mu a gei sikecü chalie vi zo shierei, Paul-e mhayo puorei kemichie rhiyo puorei chü mokecü süsü u nei se. Paul-e sidi puotho puo dze pu, Mu puo dze pukecü nu, puoe Farisimia, pecü sekecü, u teitso chü di Farisimia chü sierkecü puoe sü pushü. A Farisimia le, mu Farisimia shierei a pethothokecü mia chü sier. A liro vor di Rabi Gamaliel phiki nunu sü, puo bu puo pethakecü süsü rei pushü, puo teicie 13 mese ki puo vor di Gamaliel khro nu baketa süsü ngulie. Süsie, a kimhie di sier shi, Farisimia chü di Tarsus nu kimhie sier shikecü, tsie phichüko mia huomia sü rei si batuo, ikecü. Mu sidi a Jerusalem nu kimhie di lhoushü shikecü sü rei si batuo. Puoe puo dzeu pukecü nu süko sü pete pu kie. Mu Farisimia rheilakesi sü peleya. Mu puoe puo kepele liro Jisu Khristae Messiah-u ta zokecü. Kekreilamonyü puoe siata zo shierei rheila sieketa a süla nunu Farisimia kepele sü theze tsa pie ketha la nunu thie Judamiako a petsu ba le sikecü zo. Puoe die kesa puorei pu ba mo. Mu mhara puo nunu mha kesa puo pfhüpie vor di kepetha kesa puo putuoketa la puo pejokecü sü rei chülie kenjü. Kekreilamonyü puoe Farisimia kepele rhei tuo nu tuo zokecü la. Rheilakesi rei pele, Messiah puo vortuokecü rei sü pele, derei puoe pie vo di Jisu ze kekhekeshü nu. Jisue Messiah-u te we mu puo rheilakesi sü puoe Messiah kecü sü thashüte we kecü. Kepele sü la nunu puoe kedie chü bakecü sü pushü. Sie puo dze kekrei, puo kekrei puo pu lakecü liro, puo rhie rhu se di nu se di, Khrista siedzemiako pesekecü, süko dukhrikecü nu puo teitso chü sierkecü, puo rürei, puo nu kedikelie mhodzü, puo sü rei pushü. Paul-e Farisimia ketho puo chü mu Judamia kepele sü nu tsakecü la, kepele kro kesa puo sierketa Jisu Khrista, Nazaret Jisu Khrista sü, siedzemia kro puo parketa sü ngu di puoe hako bu balie kenjü. Hako ketho mote ikecü nunu puo phichükezhathoko kinunu keko rei pielie, isi di puo Jisu siedzemiako tepie se kedie kinu khakeshü puoe sü chü vor. Siro Jisu siedzemiako siaketa ngukeshü teiki puorei puo vo du khashükecü, puo tou zokecü sü, puo sikecü zhapu rei khashü vorkecü süsü ngulie, Stephenoko kemhieko nu. Süsie, thechüko nu vo di, sinagogko nu vo di, Khristamiako tepie se di kedie kinu khashü mu u pechükeshü, a sü rei chü vor, puoe sü rei pu. Süsie mha hora liro, uko bu Kepenuopfü süsü, uko kepele sü rei khawaketuo süsü rei puoe chü. Mu chazou rei vo shie foreign citiesko nu rei puo, süla puo keba chüyo nu zo mo derei hauha tsieki bie mhetsiwa morosuote. Khrista kepelemiako hauha ketho moketa la hau bie mhetsiwa morosuote, sidi puoe süko nu ta vokecü, foreign citiesko nu rei vokecü ngulie. Mu Damaska liro foreign city puote, uko la nu liro. Mu puo dze pukecü seu nu liro, Khrista thuo a ketseshülie, sü puoe pu la. Kerieu liro Farisimia pecü sekecü puo chüsie, a kehou pesekecü sü chüsie, mu ca seu liro Khrista thuo a ketseshüliekecü puo sü tsie Agripa mhodzü nu puoe puo kei sü pukecüko süko pede di pushü ba. Damaska puketha kemhie di hauha liro puo la foreign city puo, mu puoe sünu rei vo di nu se di Khristamiako pechüketuo, uko tepie pechüketuo sünu vozhükecü teiki puoe Khrista ze kesekelie sü dze pushü. Vor di Agripa mhodzü nu zokecü liro, puo puothuo puo conversion dze sü pu ba mo. A sidi rüdilie, sidi rüdilie, sidi Anania a khruohishü, morei a ze si votakecü sü pu petsa. Derei kimhie di Khrista puo ketseshü shi, puo commission chükeshü puoe sü pu pekra. Mu sünu puoe pukecü, Khrista thuo, puoe sü pukeker ki Khrista puo ki puketha kemhie di, puoe puo kei sü present chü. Mu Khrista puo mhodzü nu vor si, di puo pie se di puo liethomia puo chüketuo, puo kedalie, Süsie puo bu witness puo chüketuo, zhapumia chüketuo la puo kedaliekecü sü puo ki pushü. Ca kenieu liro, puo themiako dzie nunu mu Juda kemoko dzie nunu puo kelalieketuo sü rei pushü. I will rescue you from your own people and from the Gentiles. Khuso 17 nu. Hanu ngukelie Paul-e kemezhie lho ikecü sü pu ba mo. Derei apostle puo chüketuo, zhapumia puo chüketuoe kemichie ze keseketuo, Jisue puo die kerieu nunu rei puo ki pushüwaketa sü sü lelie vi. Derei a n pekru se balietuo, n bu n mhatho chütsiliekemhocie a n pekru ze tuotuo ikecü te. Mu süsie, kier di, puo khro za keliro, Khrista thuo a ketseshü ikecü, apostello sü liro u ketsekeshü pu ba. Jisu Khrista rheila sieketa sie puo vor di puo siedziko ketsekeshü sü, a nieko ketseshüzie ho ikecü dieu pie se di Paul rüchü. Süla Paul-e phrükeker nu puoe haidi Jisu Khrista siedzi mia 12ko nu puoe mia puo mo. Derei süko ketsekeshü kemhie di Damaska chau nu Khrista thuo a ketseshükecü la a rei a sa phrüpie se di mia 12ko sa phrükecü Paul-e puo thuo sünu puo sa pie phrüphrükecü sünu sü chüshü isiya. Puo tsie mhodzü liro kehou apostle chü di Damaska nu vozhü. Kehou morei council puoe mia puo kedapie se di sü ketselie vi. Mu phichükezhako süko sü Paul ketse pie se Damaska nu khashüzhü. Puo kehou lie chütuo, derei vo di chala nunu Khrista apostle chütakecü. Kehou apostle chütuo di Khrista apostle chütakecü puo süsürei ngulashü. Mu puo hako pukeker nu, a ketsekeshü süsü themia mhi khrüshüketuo la, u bu mhi rholieketuo la, mu sidi u thenu kedipie, u bu u nou kedipie, kezie nunu kezie nu parlieketuo la, Satan die chüketuo nunu Kepenuopfü ki vorlieketuo la a ketseshü puoe sü mecümecie di Agrippa mhodzü nu zhapu chüshü. Verse 22 nu. Verse 22, phrüshütuo. Derei thie ketso, thuthe 26, 22. Derei thie ketso Ukepenuopfü a khruohi tuo zokecü la, a tsie haki ketha kecümia ki rei, kezhamia ki rei zhapu chüzie. Mu siedzekesiko siro Mosae pukeshü chü vorketuo kepu sie, die kekrei puorei pu mo zo. Uko lela morosuokecü liro Paul-e vor di nu se di dienyaki puo nu puo sünu thakecü sü le morosuo. Mu puoe puothuo puo defend chü tha. Themiako liro puo pejo di no n kepethako Judamia zho medzi mo di mha kropuo putuote, rüsuoki petsu di mha kropuo putuote, isidi puo accusation puoe süko rünyü di puoe puo mezhü pu thakecü la puoe mhapuo hanu pukeshü liro a Mosa pukeshü, morei siedzekesimiako pukeshü, mu chü vortuo di pukeshü, süko zo mo liro a die kekrei puorei pu mo zo. Sü Judamia zho nu mesa tsiketa süsüte. Puoe die kesa puorei pu mo zo shie. Mu Paul-e mhapuorei puoe puothuo mha kesa puo pfhü par di nu se di dielie kesa puo medolie di sü pu pethatuoketa sü mo zokecü. Paul was not an innovator. Derei puoe ketho dieu, Mosa zho nu rei sidi pu vor, siedzekesimiako rei sü pu vor, a süko methu di pu lakezhü zo, ikecü sü puoe phi di sünu puo khashü. Phir di uko Reformation teiu nu Martin Luther shierei siro 16th century nu reformersko, uko dze rünyüshülie, uko rei die kesa puorei pu mo. Derei ketho dieu kedipuo la pu tso mo tuote shi, morei pu kekrütuote shikecü la vor di ketho dieu pu lakeshü zo. Uko liro, uko se Martin Luther nukoe die kesa puo putuoketa sü uko pejo par di kehou rei uko pechü penyü phikecü süsü rei chü vor. Derei si mo zokecü Martin Luther hai di pu, We teach no new thing, but we repeat and establish old things, which the apostles and all godly teachers have taught before us. Hie mhodzü kemesamiako, siedzekesiko apostle kedipuo pu vor shi hie sü pu lakeshü zo le isi. Mu haki hauko le morosuo ba. Die puoe, thie dieliekeviu we, sü puotei di kezhüu nu sü kedi votalie vi. Di dieliekeviu pu kerhei pie se di uko tsie ha ketho dieu medzi mo di kepetha mha kekreikecü votaliekevi sü kemichie ba. Derei sikezhü tei puo nu mia puoe la par di hau hahi zo idi hau putoukeshü nu süe kesakecü mhie partatuo. Kekreilamonyü hau keputuo moketa la. Mu Paul-e sikecü rhiu nunu puoe pukeshü zo, a die kesa puorei pu ba mo le. Mosa nuko pukevor, siedzekesimiako pukevor, hie rei sü pukeba zo. Reformation teiu nu Martin Luther nuko rei, hieko die kesa puorei pu mo le. Derei mia kedipuo, siedzekesiko apostleko kedipuo pu vor shi, hieko sü pu petha lakeshü zo le. Puoteiu ze di sü la par kesakecü kemhiekecü. Süla we are renovators, mha puo chü kesa lakecü, puotou mo batakecü sü chü la kesakeshü zo moliro, we are not innovators. Mha kesa tou puo se parkecü mia mo lekecü sü ngulie. Mu Mosa mu siedzekesikoe pushükecü liro, Khristae kemezhie tuo ho, Christ would suffer, sü pu. Sü derei puo rhei la siatatuo ho, sü rei pu pezhü, siedzekesimiako shierei. Süsie, kezie nu tuo di, kezie nu partatuo ho. Juda kemoko ki rei dieliekevi sü vortuo ho, idi pukeshü Paul-e süko sü puketuo zokecü puoe sü pu kemesa lashü. Derei puoe rhei la kesia dzeu pukecü nunu, puo pejokecü themia rei jü mo. Mu Paul-e puo diepu puo defenseko nu meho ker liro rhei la kesia Khrista, rhei la kesia sü pu la le isi. Puoe rhei la kesia sü pushü di Farisiko mu Sadukiko bu keti kemvü baketuo la mo. Uko kemvütalie vi sü pu par liro, derei sü liro puo kelekezhau mote. Puoe puo kemengu liro, dieliekeviu liro vo di Khrista rhei la kesiau ze kekhekecü la, rhei la kesia hau pu mo di mhakipuorei, dieliekevi sü pu tsolie kenjükecü la, puoe puo defense shierei Khrista rhei la siaketa süsü pie zhapu chükecü. Mu a hikecü kro puo se di puketha zo le ikecü puoe sü pushü. Sitse metha judgesko, Agrippa, Festa nuko, Bernice nuko, mu kezhamiako, pemiako sünu bakecükoe, sü puorhi krei se voketa süsü ngulie. Festa liro sü rünyü bate, vite, vite, no nyate, no leshü phrükiekecü nu, mhasi kiekecü nu, no kenya die pu bate, isi di Festa kekhata, Paul kekhata. Sü governor te Festa liro. Pu sa ita le, vite ho, no nya bate si. Paul-e a nya ba mo le, a nya ba mo le, a mecie ba zo le, isi di nu se di, hake ha court nu liro, uko tho lelie vi ro sü mha puo. Puo judgesko, haidi puo die rünyü kebako mia puo ro puo ki no nyate le isi shü. Süsie puo liro, mo le a nyate mo le isi di vo di kekreiu kediu ki. A pukebako no pete si ba zo die isi di sü relaliete sü ki puo focus sü khashü. Mo le a nyate mo le, a pukeba Judamia dze hakoha sü kediu Agrippa pete si ba zo le, kediu no si ba zo die mu. Idi refer chüpie puo tsüshü ro sie hauha rei mha puorei pulie kenjüta. Puo va thote mecie, puo ketsoketuo rei le ba lhote puo, puoe süla nunu sie di, a no puotei kejü puo nunu a bu Khristamia chüta nyü ba me kecü puoe sü. Mha puo pu molie kenjükecü sü pushü mecie. Commentatorsko mu scholarsko vor di hauha pukecü, Festa die hau, a mo di Agrippa die hau pukecü, mia hau meliro puo Khristamia chülie nyü no ta nhie kecü sü rei puya, mu sü rei ketho rei lievi zo. Derei puoe puo va thokeshü sü, no a kepuko pete mu Khrista rheila sieketa süko sü no rei si ba zo die mu, isi di puo ketsokeshü, ai, no puotei kejü puo nu hi zota hiecie, morei a me zota hiecie, izokecü kele nu rei pu balie vi. Süla u reaction kekrei morei understanding kekrei za balie vi derei, tsikecü sü pu parta. Mu vor di court nu bakecüko, kemekrie zie talie, puotei sikecü rei chütalie vi, kekreilamonyü puo rhiue, rüdi se vorzhükecü la. Hauha mia puo, mu süya rei themia kecükecü puo, ngupie u nou mephi mokecü puo, vor di court proceeding peteu nu puo central figure-u chü di, puo nie kecükecü nu kemeyietho chü di, kekuo kezhamiako zo shierei, uko hisap chü mo zota mo nhie. Derei süko mhapuorei prei di nu se di, süko mhodzü puo die rei kreita mokecü. Puo kesi tou pushükecü nunu hai vortakecü. Mu puoe puotei kedzü morei, kezi kemenuo süsü pu hiecie. Derei no shierei mu hakia keba pete bu rei sü kelakelie ngukelie, Jisu Khrista pelekelie, Khristamia chükelie süsü a kemengutho zo we. Peteko bu rei a mhielie nyü we. Vo di a tsie a dzie handcuff chükeba, chain nu a kekhapie keba, hau zo motuo liro, a sü puo shi nieko pete bu rei a mhielie nyü le, puoe süsü se di zhapu chüshü. Mu süsie, kezhamiako, vo di uko thuo uko donu kerüchükecü liro, themia hauha, uko puo se nya ba, derei puo mha, puo sieliekeshü mhapuorei kekrükecü chü mo isi. Ukoe sidi not guilty. Uko donu zokecü ro not guilty. Derei case ro khinhie puketha kemhie di puoe a Kaisar ki vo molie kenjüte ikecü sü Kaisar ki appeal chüwaketa la, sü uko thuo uko level nunu mhapuorei chüsalie kenjüketa la puo pie puo bu Kaisar ki voketuo sü cha khrüshüwa. Thedze ro tsiker ca 25 mu 26 nu liro, a vor uko puo thela nu mha cayo se süsü kepushünyü thedzeu meho keker nu. Luk 21, 12 nu 15, uko peteko la phrüshütuo. Jisu die pu bate hau liro, derei mha hako chüketa mhodzü, mia bu nieko telie di nie pechü penyütuo. Mia nieko tepie sinagog nu tsiu kediekiko nu votuo. Tsiu a za la mia bu nieko teze angko, governorko, mu kediko mhodzü nu votuo. Hau nieko bu zhapu chüshülieketuo tei puo zo. Süla nieko mia ki kedipuo putuo shicü pedzü perie le medo ba hie. Kekreilamonyü ngumvümia bu nie mese chüliekelho, morei nie prüliliekelho dieko mu mhasi a thuo pie nie tsü zotuo. Jisue sü puo kerhei teiki puoe sü pushüwate. Co puo siedziko ki pukecü liro, co mia nieko teze di u siedziko, mu thie sü shierei thie puo siedziko la rei pu ba zo. Mia nieko teze vo di kezhako mhodzü nu votuo ho. Nieko pechü penyükecü sü chütuo ho. Nieko tepie sinagogko nu rei votuo, nieko tepie se di kediekiko nu rei votuo. Siro nieko teze di governorko mhodzü nu rei votuo, kediko mhodzü nu rei votuo. Uko tsiedo sürhei context nu leliekevi liro, Festa nuoko mhodzü nu rei votuo, Agrippa nuoko mhodzü nu rei votuo ikecü sü pu kekhelievi ba. Derei nieko kedipuo putuo shikecü sü le medo phi morei vio. Nieko mia mhodzü nu thakelie teiki a mhasi kekuo khapie nieko tsüshü di nieko bu kedipuo pu morosuo shi sü pulieketuo nieko chüshütuo isi. Paul kelhou nu sü ngutuokecü. Paul kelhou nu sü ngutuokecü, we lelievi we. Vor di Mhakechüko 9, 15 nu shierei. Anania die pu ki hate sü liro, Anania puo Damascus cha nu vozhü di, vo di Anania ze kesekecü kunte. Derei Niepuu puo ki, tuoshülie, kekreilamonyü a puo bu Juda kemoko mu kediko tsiu Israelko ki a zau se pushüketuo la puo kedaliete. Khrista dieu siro hakia Anania rei pukeshü, co puo kedaliete ho, puo bu kediko mhodzü nu, kezhamiako mhodzü nu rei a zhapu chüketuo la puo kedaliete ho ikeshü. Pupie ketuo süko sü chütuokeshü, Paul kelhou nu chütuokeshü süsü rei ngu. Puo governor mhodzü nu rei vo, siro kediko mhodzü nu rei zhapu chükecü. Paul-e mha kropuo a sikecü kropuo putuo ikecü kele rei se di süsü le rei ba nhie u nie kecüketuo sü. Derei puo vor di puo nie kecükecü thechüu nu thakelie teiki puo Ukepenuopfü thuo puo ruopfü nunu mhasi rei khapie puo tsüshü di, Puo bu pu morosuokecü rei puliekecü, sü rei ngu pevi se lashü. Ca kenieu liro, Paul-e puothuo kecükedzü morei mia rhiu nu tha zo shierei, kedimiako, kezhamiako, kekuo mu sidi u pfhenei phrephre di themia kemeyiemia donu vor zo shierei, puo süko sü bu puo penyüwa mokecü, puo influence cha mokecü sü rei ngulie. Siro Paul-e kezhamiako mhodzü nu vorkecü nu, uko kinunu uko favor, uko bu puo gei tsi vishü morosuokecü la nunu puo die kreiketa sirei mo. Kethokemo puo, morei uko bu rünyü uko neiliekevi, uko tshe di nu se di, uko gei vishü di uko bu süsü puo nieu bie kemezashüketuo, puo sikecü kele puorei se di mhachü mo. Puo kemengu sü kediu bu rei kelakelie ngulieketuo. Kediu favor cha mo puo. Derei kediu bu kelakelie ngulie nyükecü, puo nou kenyüu sü tuo zokecü ngushü. Puo puothuo puo dze pu di, a sidi rüdilie, kelakelie ngulie, isidi, puo dzeko, puo tetsuketako, mha zie kroikecüko vor di puo vakeshü süko sü, puo dze puothuo süko pu di puo conversion zeu rübei pu di nu se di puo tei rei peka mo. Derei puo mha puo mengu keba liro, kediu shierei governor shierei uko bu rüdikelie sü kemengu nunu zhapu chüketha süsü rei ngushü. Uko thie liethomia shierei, morei kehoupuo zo shierei, kezha kekuo mia mhodzü nu vo ro u die kreitaya, u mele rei kreitaya. Pu do kethako zo shierei pu mo di ketezhieketa sikecü rei chütaya. Mia nei kralie ro isidi u die kezivi rübei puketa süsü rei nyiya. Derei Khrista gei dietho dokecü sie süko sü bu u influence ba di u dieu bie pekreikewa sü chüta suokecü Paul geinunu thakie süsü rei ngulie we. Mu tho mha kehoupuo ze kesezhü zo shie u nou kenyüu liro kidi mia bu kelakelie ngulietuo ga ikecü Paul kelhou nu süe kerieu chütatakecü, kemezhie ba zo, kedie chü ba zo. A nieu bie kemeza sashü di a bu patacie ikecü puo süko puo nou ki balie vi zo, derei puo la nu zokecü we süko secondary takecü, puo nou nyü kezhatho mote. Derei kiro themia bu kelakelie ngulie tie shi. Nieko pete bu rei a mhie nyü le, u dzie phapie kedie chükecüu nu kekreikecüu zo motuo kecü sie, nieko bu pete bu a mhie nyü le ikecü kele süsü se di mhachütuokecü u nei se. Kekuo kezhamiako preiketau monyü, uko ki dietho tuo di dieliekeviu kezakeshü süsü nguwe, mu ca seu mu thelau. Khuso 16, thuthe 26 khuso 16 nu English nu phrü vo liro dieyo kenie ba di ngulietuo, uko Tenyidie nu dieyo puo par tsolie mo za keta rhi nu ba. Paul kedapie se di as a servant and as a witness si. Puo kedapie se di liethomia puo minister, servant puo chüshü, mu puo bu witness chüketuo la isi. Tsie pie puo pesishüwaketako, siro thiesie vorketuo pie puo pesi pengukeshü süko sü puo bu süko sü se di witness chüketuo, zhapu chüketuo la isi. A hauha le ba di thie uko Paul ketsekeshü nu, Khrista Paul kiepie puo ketsekeshü nu puo bu liethomia puo chükecü sü, mu liethomia chükecü sü nu puo bu puo la nu witness, zhapumia puo chütuokecü sü kekhie. A tho le ba di Christian ministryko, uko Nagaland nu ministry kekreikecü kekra ba, association, council, church. Mu liethomia servant morei minister puo chü ba di, liethomia chü bakecü sünu zhapumia rei chü ba mo mo shi. Zhapumia sa chü ba mo mo shikecü hauha keze di leshünyü ba. Sü uko mia pete la zo. Uko pete rei Khrista kituomia morei Khrista liethomia phre zo, mhaca puo nu mhaca puo nu morei. U mhatho, u activityko chü se balie vi, derei sü ze di a witness, puo la nu zhapu kethomia chü ba mo mo ga ikecü. Hauha rei leshü rei vi nhie ikecü. Mu Jisue Paul kedakelie, puo pethokeshü sü liro, puo bu lietho chü, mu lietho kechüu nu puo zhapumia chükecü süsü we. Church ministry lievi, association rei lievi, council kekrei lievi, lietho chüketuo sü, lietho chü di, derei puo la nu zhapu chü motuoketa rei chülie vi se ba. U thuo rei mha kro puo se dzü vorkecü la, nu merei sezhü zo, lietho chüzhü zo, mu mia u se liethomia kecü süsü pu baya zo. Derei u lietho süsü ze di kidepuo we Khrista la nunu zhapumia chü di, puo dieliekeviu zhapumia chü di, mhachüzhü shikecü, u thuo u ketso la kesa ba, mu uko rei sükisü keze di leshükhe. Khristamia chükelie hanu, uko bu puo zhapumia chüketuo la shie. Paul-e puo kelhou geinu sikelie süsü se di zhapu chükecü kemhie di, uko kehoupuo shierei, u kelhou nu silieketa, methawaketa, se dzüwaketa, Khrista ze kemia sikelie, we süko zhapumia chü morosuokecü, süsü rei pie kepu lashüwe. Niepuu bu ja pie se di puo die kepukelie uko mho gei jashü mu uko kehoupuorei rüchü sashü thienyü pete pezie. Nko pete keze di tsali khu krei di ker thetha, no Jisu lie chü zo vo tsolie, hau kelilietuo pete keze sie thalietuo me. Kecha thelau chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n thezie we, no tsiedo zo shierei, n dieu nunu hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lakeshü la, kerüsuo nu no hie ruopfü chü perhei lakeshü mu hie hükeshü lakeshü medzi di hie rei hie kha kesa la pie n tsüshüya. N zhapu die rünyükelie mhie di, Niepuu, hieko bu kijü hanu lhoukevo nu, n zhapu chükevo nu, mha kere mia hie pecukecü, ze kese zotuokecü süha rei hie bu lelakeshü la n pezie mu hie kelhou zhapu kelhou lhoukecü nu, kepecu ze keseketuo tei hako nu shierei hie bu dietho di, thepfu di, khrewa mo zo di, n zhapumia chüshü morosuokecü, kepu nu rei kelhou nu rei Niepuu hie bu thepfu di n zhapu chüshü morosuokecü, no hie hükeshü lakeshü la n pezie we. Sizokemo Niepuu, n zhapumia, n liethomia chü mu n zhapumia chükecü hanie ha kedo di mu keze di, hanie ha le di hie bu hie kelhou lhou morosuokecü süha rei se hie chiekeshü la n pezie we. Kerünyü hauha chürü phi derei lhoukecü hauha hie la re phitaya, süla Niepuu hie bu rünyükelie hako ha se di lhoukecü nu die ze chüshüliekevi no n kemesa ruopfü keko se hie mia puopuo kecü tsüshücie. Tuola kepa nu rei süla hie bu n die hako ha se di hie kelhou nu se lhoushülie mu die ze chüshüliekevi no hie khroshücie. Siro u nunu mhachütuoyakezha kekuo la nu, we cha morei leliekevi kezie chüshüliekeviu, puo bu kehou nu mu Khrista Jisu geinu, thephou pete gei tsiu kechachie mu kechachie zapuzayie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Amen. Balalie di kepesikecü tei puo selietuo. Kerieu liro, ndu haki hanu, u kehou UBC Compassion Ministry program kemeyie mhatho puo chülie mu uko WhatsApp group nu rei petashüte. Advent Christmas program uko beneficiariesko ze pie balie mu mia vor pevi selie mu kehou tsikelie sie pa kicie kinu, Compassion Closet mhanya vorkelie hako ha zalie mu hauha medzi di u kehou nu cithie mission zo shierei mu Compassion Ministry la zo shierei mha kevi chükeshü süki raka rei lievi mhanya mha rei lievi mu nie mha kevi chükeshü pete la kehoupuorei pezie thorkecü süha se pete petso lashüya. Kenieu liro tsiedo kehou tsilie liro Khristaroko kehou latuo mu kehou lakecü hau nu Lighthouse Thanksgiving Service-u batuo shie. Kehou cithie kehou la Lighthouse Thanksgiving Service hauha liro kehou thelau te mu Khristaroko kehou vorkeba pete bu rei kehou sie Thanksgiving Service nu rei ba lashücie kecü se remind chü lashüya. Seu liro uko UBC Christmas New Year program-u par bate mu süla uko participantsko zhapu chüshüketuoko copyko za sede bate mu nieko pa kezhü ki pie kenyümia program hauha rei pielie idi vo kitiekinu nu uko programko la rei cha ba mu Christmas New Year teiu nu keze haki ha ba di kepekroshücie kecü se nieko pete ki chashüya. Süsie thelau liro tsiedo kepesi kevor mhie di zanuo krotho krütako pa di conference hall nunu meeting batuo süla zanuo krotho krütako nieko pezie rei kehou tsilie liro pa di conference room nunu uko kesekelie süha chütuo ho. Peteko pezie ho.